tervitada teid meie uue lastehaigla ja C-korpuse pidulikul avamise üritusel. Mõnes kohas ma arvan, et me esindame praegu ja maja see Eesti kõige paremat ja kõrgemat taset. Parafraseerides Tiit Pruulit, haiguses saame aru, miks haiglad on tähtsad. Kaasaegne lastehaigla Tartus on suur leevendus vähemalt poolele Eestile. Nagu seda on kaasaegne kõrvakliinik ja päevakirurgia keskus siin samas. Siin saabki suur väiksele selle ennustamatu tuule ees seista. Pakkuda lootuse põue, kuhu end hirmsa teadmatuse eest peita, sest selle maja uksest käib maailma kõige tähtsamas jalati praegu, kelle mure ümbert need seinad kinni hoiavad nüüd mitte enam hädavaevu.